Maditilusot pa na. Guys. Nag-overtime ang akong daddy, guys. Pusik and puting. Yeah, painting at the night. Painting at the night. We will see tomorrow. Okay, para masudlan na og tubig kay sobrang init naman. Oy. Ikapoy na na siya, guys. Natulog lang. Okay, good night. Love you. Good night. You go sleep. Tag. Śpi dobrze. Ha? Śpi dobrze. What's that? Sleep Ikapoy good. na na siya, guys. Ito. Oh. Wala pa gani kami nag-dinner, guys. Kay gusto niya na humanon ang pagpinta sa swimming pool. You okay, honey? Huh? You okay? Yes, I'm alive. Naguro na gud siya ang taron na mahuman. Di na niya kaya ang kapaso sa panahon karon. What na? Kamang-kamang ng akong darling, guys.